Muriamana sana umanchi muriabeta TOSIMEKE and Ndizi TV no basemera kwanu na kwabere kugotwara oboligereria obuya nabo igokwego kya gwetera emirubelio a emegeta TOSIMEKE and Ndizi TV nebiro binde nandengo kwaligania asemesa ya mangana maya elindengo manye nare yabereka gokorekana korwa chingongo chonsi inyechensi astinse mochi chemitandao asensema ya Facebook nabagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemeria YouTube nabagotonyara gwetera Ndizi TV News ireterene Fridah Kerubo ikaransa oike elindengo manye asenchira yobwenye chinga kitoroche ebikorwa byogotibonga abana bake nigo bigendete gukina EMETE County ya Nyamira ase omobisa Kisii Nyamusi aberega kubolia abayiboli kolenda abana babo nabayigo EMETE County ya Kisii nigo OMOMCA we wodi ya bobasi bogetawlio abolirie abamenyi bensemeyo wesokia asobonge nabayigo kwenyorera chibasa nabayigo mokonyi bo murayibwense nigo aberega kubolia abakenya wesimeka EMETE menge anemono chingaki embura egendete ugutwa nabayigo abantu batano na batatu nigo babusiria obugima bwabo kubwatikana no mubasukana bwepara oyo bagokwenikigwa asensemeli ya migoli mwanchi mulieto basagusika to basakonyegera ngwirana ndasegekege Kerubo elindengo manye amange Ngochaka kigimo mwanchi umurigereria ni ngochakira county ya Nyamira asengo kumanyibuna ebikorwa byogotibonga abayina nabayigo botabaikia ase enyagitari ase chinga kichibwenete nigo bigendete komentekana okwana no mobisa Kisii Nyamusi nigo abagakubolia abayibuli koba maiso nabayigo kulinda abana babo nabayigo kwene kichinga kibikora bunebyo byabere bikoenekigwa ngo kibale abana babo ase enyagitari se ye Chinsa 52 iliyokonyeka Korigereria omubaro bwebiru bw'abana bali babere bagotibongwa gusa abantu banyariko babotibongwa umwaka orio eta etwabwateri bweyemo na 141 abo banyariko babagotibongwa na ekara to korigereria mbarabi bali baigete nyagitari Chinsa 52 chitaraera na abantu 544 abantu baminto banyamira tiga tobe tochamo elinde elio torwanese yeye yarekanire erembe ekiagere kara twanya korigereria evidence ne erororo omwana kara atigonkirwe atari atirinya getari mapema ama within 72 hours abakonyore onyorire virusi bya HIV gosonyorire oborito bwa mapema na sega abantu baminto tosegeta abande kurwe chinka tobasemye tobatena omwana kara atigonkirwe sono no monto monene asiariwe atigonkirwe tigekenya getari within 72 hours igabwe kwakwegwa mariogo akoro kubuna pep gose ARVs agotanga omuntu tanyore virusi by'enyamoreo nabo igoye guchintetere kigotanga oborito buri atatageti kiagera ati bongwa atanjeti onyoro oborito bw'omuntu ori omotibonga OMOMCA bwe wodi ya basi bogetawlio yogotoka imeye bunge ya bobasi Ibrahim Machuki nigo bono aganiria bamenye bensemeyo ko chisemili bagalitangani ase ogokonya abana babo amatuko abosio osangane TOSIMEKE and Ndizi TV nigo abagakwenikibuna nachigosyolia omorobelio bokwena na chibasari ewike gocha ase abagakobolia abamenye bensemeyo wesokia asobunge minto babe kebirengere byao mona sensemo yechisemi ekyara isemi njibwate ngenjene nayo gotokonya kubwa mona singenjo irabalitu lyalire nalira konya bana baitu basoka isiko bagande gisi isiko bakwada masakara kurumwe certificate elinde banyara ko bakoliye mmonyoni sika banyara tekaiga ekende to gotsingera mono bali bakoli skuti ba college social polytechnic kirenka abarabugo banyore obungai no gosembora nyako bokubakonya nimbwato murobuli bwayigo bwogosira abantu asumurobuli kurumwe empowerment program yogochaka obutugi bwebisusu ibine bitaraja guseitoge gera bagusiri tangani bali koli bizumono lakini ndagete etwa maga ya atuma koli yikire kera enyama yegesusugere white meat ese ya China ese ya Europe chonsi go chance tenya meyo ekire yamo ekurusingi elbumoja
Omogavana wa kaunti ya Kisii Paul Simbarati wananigo abulia serikali ya Kenya Kwanza kubeka emerubili mekiranu ase okoenekibuna amagoli y'ebintu ngokiana ale anigabo chamaga y'Abakenya bangekorokana guchandika kubwatikana no gokonga kubugima. Tunawaomba tafadhali rudisha mafuta chini. Mkirudisha mafuta chini, unga itarudi chini. Sabuni itarudi chini. Stima itarudi chini. Watoto wataenda shule. Intuna Gusii engakie talia yo kuoga. Osoro na iko konyorti akoleta byonsi bogirango. Ka ekero na akore na burata yakubuli bugabana. Ko ekero goja kubuli ko tenga ko irintu byonsi bogirango. Manyanga kioko oko balance kire. Omukonyi bw'omuraibense Rigathi Gachagua bonanigo abolire Abakenya bosimeka EMETE eligoikerani okugania k'omuraibense Dr. William Ruto oyolengete gosimeka EMETE chibilioni 15 goikera omwaka gw'ekiribubere 2023 okwana KORWA Chinsa mochircha Mount Kenya chingaki abakagotarira Mount Kenya nigo abolire Abakenya gosimeka EMETE menge anene mono chingaki chiga ENG'ORA gotua. Again, I want to thank the people of this area for preserving this forest. As you can see, this indigenous forest is intact. And I want to urge all other Kenyans to heed the call of President William Ruto to plant and grow 15 billion trees by the year 2032. It's the only way to mitigate the effects of climate change. This is a good reconnection for me, given that my parents, late mother Fridah Gachagua and Celebration Gachagua, spent years in this forest, fighting for the liberation of this country. This forest is a reminder that with resilience, with commitment, with resolve, human beings can achieve their freedom and whatever they desire. It therefore encourages me that the next liberation, the economic liberation of this country, God and the people of Kenya have given me an opportunity to assist President William Ruto in the next liberation, the economic liberation of this country. Abantu batano na batatu nigo babagusiria obugima bwabo kubwatikana n'umubasukana bepara oyo bagokwenekigwa asensemeli ya migoli oyo bagokubwatirania egali enene na boigo chipoda boda kolengana na biroli nigo babakwenekibuna nigo erole yo yabakegusiria oboroso ase yabage kumerana ne chiboda boda chichalenge chinsemo na boigo chigali cyale koba chigweta ase chinsemecho kolende nigo abange baba gotigerwa chingoma chintindi asibaba goikeraniwa ase enyegitali elinde kwenyorera obogwenya nabo igo bali baba bagosiria obugima bwabo gwikigwa ase nkendu. Tunaelezwa kwamba iligonga mama moja na kijana moja ndiye kapita ikiwe na hood na kufika hapo mbele ya stage ya Guardian ama hapo East Coach ndio iliweza kugonga trailer ambayo ilikuwa na mchanga na hiyo ikaanguka. Imeua watu kumi wamekufa, mpaka wengine bado wako chini hawajatolewa chini, alilalia wengine. Sasa wengine bado hawajatoa mpaka sasa hivi. Tunafanya bidii ya kutoa, tuone vile tunaweza furuta gari ili tusaidie wenzetu ambayo walipata majeraha. Wenye walipata majeraha walikuwa watu wengi, wamekimbishwa hospitali ili wapate matibabu. Hata huyu driver amejaribu kung'ang'ana kuepa, lakini watu walikuwa wamejaa kwa barabara. Chinga kicho boigo omogavana wa kaunti ya Migori Ochilo Ayako nigo abagagoikirana ase chinsemecho asa abagakorwa ENG'ORA yabo yabene gochia ase bali baba bagosiria obugima bwabo na boigo nigo aganelia bali batigarane chingoma chintindi okugwena kwa bwango. Let me take this opportunity to condole with the families who have lost loved ones during a season when we all should be celebrating the resurrection of Jesus Christ. We
have deep grief and sorrow as the people of Migori County. We have lost 8 people, 7 adults and 1 child. We have lost property worth millions of shillings. We have also had many people who have been injured and are currently hospitalized. This is nearly too much for us to bear. It's very sad because of this kind of loss. Omobunge osaboti Amisi Caleb nigo amoire okoboko oyore omobunge bwabake opio wendanyi ase okubolya gwekia ase serikali kubwatikana nogokonga kubugima nigo ayakuwa nachinga ki alekoena na chibasa ligokia ase abamenyi bensemo ya sabot ase aroko mochia gwekia ase serikali ya Kenya Kwanza anenomono omuraibense Dr. William Ruto ase ogochora abo bisana bagikubabe avisi abale abanasiasa nabo igo batabwatia obokonyi ase serikali ya Kenya Kwanza. Na hii ndio tumesema tukirudi kwa bunge kuna watu wataenda nyumbani. Kuna watu wataenda nyumbani na wale wa Kenya Kwanza tunawaomba sijui wanaishi nchi gani. Tukisema firimbi huyu aende pia Kenya Kwanza MPs you are elected by the people of Kenya pia mtu support waende. Sawa sawa? Because tukisema huyu waziri amefanya kazi mbaya aende na wewe unasema ati ni mtu wetu unalala njaa. Abaraibe chidini na boigo abanasiasa korwa sensemeri ya Rift Valley bono nigo bagikeire ogosaga nuko kwabetego kwenekigwa asensemo ya Laminyeusi Emeye County ya West Pokot gukwana omo women rep Erigeyo Marakwet oyokorokwanga nere Caroline Ngelechi nigo abagakobolia serikali kubwaterna na barai korwa sebinyoro elio gukora obosagani ase Chinsa tuweze kupendana. Hakuna tofauti ya Mpokot na Marakwet. Mimi nikisimama hapa na Askofu Gusii, it is until we speak is when you can tell the difference of Mpokot and Marakwet. Kwa sababu unaona Gusii ni mrefu kama mimi, ni mweusi kama mimi, kwa hivyo sisi ni wa jamii moja. Pokot wameoa Marakwet, Marakwet wameoa Pokot. We have justified na kusema ati Mpokot ndio aoe lazima aende aende kuiba ng'ombe. Ati Marakwet ndio aoe lazima aende kuiba. Mimi ningependa kusema another lasting solution ni kulegislate na kuclassify banditry as other criminals. Let us bring together all the leaders of all the ranks, from the governor even to the MCA, because the MCA Wahapa understands more of the security issue more than the governor, or more than the senator, more than the women rep, or even more than the MP, because they are the ones living in the border. So when we say issue to do with security, ama tuseme maneno ya security, ni mzuri tutangamane ama tuhakikishe kuwa we come together sisi wote. Manche muligereria korwa soroboti uruni na ikire omoeli obwa mangana meya asebire biga kulende tobasa gusika tobasa konyegera gekoraga ensa eyamo ayona mange ningo ya letera senchira yobekirano magachi kamera soko ene kibna ebicha na boigo eliogira gukira sole asenchira ya bene na repetronira mukeira elietalia ne Fridah Kerubo kuganiria obuligereria obuya.